Убаастабыллаах манна кэлбит ыалдьыттар, бүгүн биһиэхэ улахан үөрүүлээх Ол курдук бу биһиги учууталбыт, аҕа табаарыспыт, үрдээххэ үрдээх улууска убаастанар киһи, республикаҕа биллэр киһи, худуоһунньук бэйэтэ уонна үйэтин тухары учууталлаабыт киһи. Ол кини персональнай быыстапката бүгүн аһыллар. Онно бу табаарыстара, үөрэппит оҕолоро бары кэлэн тураҕыт. Билигин ыарыы даҕаны сибээстээн маннык кэлбиккэ сүрдээх улахан дьыала. Онон барыгытыгар улахан баһыыба, өссө төгүл этиэхтэрэ манна киирэн баран маннык буолуоҕа. Манна залга билигин быһан бараммыт киириэхпит, ол бириэмэтигэр тыл этиэхпит. Элбэх киһи тыл этиэн баҕарар, ону истиэххитин наада уонна телевизорга уһуллуоххут, хаһыакка үлэлэтэриэххит, онон дьэ үчүгэйдик истэрдии олорор уонна мээнэ кыыл курдук ынта бара аалыма. Бу манна мин ити үлэһиттэрим кыыстарбыттар дьиҥинэн киллэриэ суохтаахтар этэ. Билигин тоҕолор аалымы көрбөтүм. Дьэ буоллун. Онон билигин биһиги хаайан быһыытынан мин арыйыам уонна Өлөксөй Өлөксөйөбүч бу буруйдаах бу мероприятие улахан буруйдаах аһыахпыт уонна манна киллэрэн оҕо курдук стройдаан туруора тураарын баҕал. Күндү ыалдьыттар, дьэ баһаалыста киирэн көрүҥ, истиҥ, күндү ыалдьыт буолуҥ. Бээрэ, манна бу бар. Убаастабыллаах манна мустубут табаарыстар, бүгүн биһиги тэппитим курдук Күүбүлээх күҥҥэ муһуннубут. Алексей Алексеевич Николаев быыстапката, персональнай быыстапката аһыллар. Бу, бу сылга маҥнайгы улахан быыстапка буолла. Бу билигин биһиги биллэн турар бу анаайын олоххо ыаҕар улахан бэлэминээдьэбит. Онно даҕаһыннаран бу бэйэбит биллэр-көстөр дьоммутун дьоҥҥо көрдөрүөхпүтүн наада. Уонна иһитиннэриэххитин наада. Онон чэ, утурха оҕустук аҕалыахха. Бары даҕаны үккэ хаастаах дьонно кэлэн тураҕыт. Онон уһун киэҥ өттүлэр буолбаттара буолуо. Онон баҕаһалыста истээри. Маҥнайгы тылы биэрэбин. Үөһээ Бүлүүтээҕи культура уонна духовнай сайдыы департаменын начальнигар салайааччытыгар Сардаана Сергеевна. Үтүө күнүнэн күндү үһэ бүрүллэр. Атын биһиэхэ бу культура эйгэтигэр ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, араас тэрээһиннэри тэрийэн, онтон биир улууспутугар сүдү биһиэхэ культура эйгэтигэр күүс-көмө, ону тэҥҥэттэн биир культура уонна искусство биир улахан направлениета бу уруһуй буолар, уруһуйга, искусствоҕа. Маннаттан биһиги сүрдээх элбэх талааннаах дьоннордоохпут. Үөһээ Бүлүү улууһатын дьонунан-сэргэтинэн биллэр. Дьон-сэргэ өттүнэн баайбыт. Биһиги ити хайысхаҕа элбэх чулуу дьоннордоохпут буоллаҕа дии. Мин оттон бу культура эйгэтигэр үлэлии киирэн бараммын бу араас хайысхаҕа саха культуратын направлениетыгар, уус-уран направлениетыгар, онтон искусство эйгэтэ улаханнык биһиги улууспутугартан үөрэтиллэ илик уонна бу манна бу эйгэҕэ үлэлиир дьоннорбутун түмэ илик диэн биир өйдөбүлгэ кэлбиппит. Ол иһин былырыын бу Дьокуускай куоракка искусство эйгэтигэр үлэлиир художниктарбыт, скульптордарбыт, архитектордарбыт түмүллүөхтээхтэр. Онон түмсүү курдук биир санааҕа өйгө санаа кэлэн түмсүөхтээхпит диэн сыаллаах уруктаах Владимир Семенович былырыын бу эйгэҕэ үлэлиир биир дойдулаахтарбытын мунньан «Россия моя история» диэн улахан музейга уораҕай түмэлгэ мунньаммыт манна улахан быыстапка оҥорон турардаахпыт. Ото хомойуох иһин манна Үөһээ Бүлүүгэ билигин бу искусство эйгэтигэр үлэлиир дьоннорбут аҕыйах киһи үлэтэ барбыта. Бу музейга баар, музей бу история этнография түмэлингэр баар үлэлэри тиийэммит туруорбуппут. Уонна практика быһыытынан маннык квартал аайы, ый аайы биһиги бу музейбытыгар персональнай выставкалара үлэлэрэ туруохтаахтар диэн сыаллаах-соруктаах үлэлиибит сөп. Ону бу сылга үктэнэн бараммыт биһиги бу эйгэҕэ кими туруорабытый, хайдах быһыылаахтык үлэбитин хаҕалыыбытый диэммит сүбэлэһэн бараммыт биир ытын киэҥ туттар бөлүһүөкпүтүгэр үөрэҕирии эйгэтигэр сүрдээх элбэх сыл үлэтин-хамнаһын сыратын биэрбит. Ону тэҥэ хобби быһыытынан уонна бу бэйэтин талаанын, айылҕаттан бэриллибит айдарыылаах талаанын арыйан, үлэлээн-хамсаан биһиги кэккэбитигэр сылдьар. Биһиги бөлүһүөкпүт Алексей Алексеевич үлэлэрэ быыстапка быһыытынан туруохтаах диэммит сыаллаах-соруктаах бүгүн бу мустан турабыт. Алексей Алексеевич оттон элбэх көлүөнэ ыччаты үөрэтэн таһааран, элбэх көлүөнэ оҕолору иитэн-такайан таһаарбытын үрдүнэн өссө искусство эйгэтигэр сүрдээх элбэх бэйэтэ айылҕаттан да бэрдиллээх буола дии саныыбын мин маны. Профессиональнай үөрэҕэ суох буоллаа дии. Бэйэтин ис дууһатыттан бу айылҕаттан бэриллибит талаанын бу билиҥҥээҥи илдьэ сылдьара олус кэрэхсэбиллээх, үөрэхтээх уонна кэлин үөрэммитэ. Оттон дьэ бу уосанан биһиги улууспутугар билигин үлэлии-хамсыы сылдьар художниктар олус аҕыйахтар. Билигин улууспутугар баар бииргэ олорор дьоннорбутуттан. Олортон биирдэстэрэ Топ Алексей Алексеевич буолар буоллаа дии. Истинник эҕэрдэлиибин Алексей Алексеевич культура үлэһиттэрин ааттарыттан, тус бэйэм ааппыттан. Бу билигин көрөн аастым, олус элбэх сибиэһэй үлэлэрдээх эбит. Былырыыҥҥы үлэлэр олус элбэхтэр эбит. Уоннатан чуолаан кини саха айылҕатын, боотулуутун, сирин-дойдутун уотун бу бисийэр эбит. Ону сэргии көрдүм. Билигин булантан бу Бу пандемия кэмигэр, бу уустук кэмҥэ дьиэҕэ олорон хаалбакка, бэйэтин талаанын арыйан, бу сүрдээх элбэх үлэлэри үлэлии сылдьарыттан олуһун үөрдүм. Уонна бүгүҥҥү быыстапка бу ый, ый устата туруоҕа. Ый устата дьон сэргэ кэлэн көрөн-истэн, эдэр ыччакка кэлиэн наада диэн саныыбын мин манна. Билигин ровно каникул буолла. Ол кэмҥэ бу манна оскуолалартан, нэһилиэктэртэн оҕо-уруу бу историческай хабааннаах бу маннык портреттары көрөн-истэн биир дойдулаахтарын билиэхтээх, көрүөхтээх диэммин ыччат кэлиитин манна хааччыйыахха наада диэн санаатым быыстапканы кэлэн көрүүгэ. Онон манна тустаах үлэни музей үлэһиттэрэ ыытыахтара. Онон өссө да үлэлээх-хамсаах Алексей Алексеевич чэгиэн һырыт, доруобай буол. Уонна дьиҥинэн бу доруобуйа баар буоллаҕына, бэйэни этэҥҥэ сырыттаххына, бу үлэҥ-хамнаһын үйэлэргэ хаалыа. Уонна да инники былааннаргын истиэхпин баарабын билигин бэйэҥ дьүһүйүү өттүгэр бу улахан проектаах сылдьарыҥ буолуо манна өйөбүл наада буолуохтаах бэйэ культура эйгэтин өттүттэн онно манна үлэлэһэргэ бэлэммит. Сборник курдук тахсыан наада курдук диэн санаатым үлэлэргинэн үйэтитэр сыаллаах-соруктаах. Бу холобура уруһуйдар барыта бу билигин бу маннык бу кумаахыга оҥорбут, дьүһүйэн оҥорбут үлэлэрэ мин санаабар электроннай вариант быһыытынан, сборник быһыытынан үлэтин хамнаһа тахсарыгар биһи үлэлэһиэхтээхпит, сыаллаахпыт, соруктаахпыт диэн санаатым. Ону маны билигин сүбэлэһиэхпит, хайдах быһыылаахтык тахсарын, туох тэрээһин манна ыытыахпытын сөбүн. Иннитин тураммын оттон бэйэм улууһум дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан ити истиҥ эҕэрдэлэри кытта, туох баара үчүгэй баҕа санааны кытта сэмэй бэлэхтэрбин туттарыахпын баарабын. Оттон искусство эйгэтэ дьон сэргэни түмэр гына биһиги бу Манчаары оонньуутун кэмнэригэр Үөһээ Бүлүү улууһун норуотун маастара диэн бочуоттаах знак бэлиэ олохтообуппут. Бу манна оттон тустаах хайысханан үлэлиир дьоннор сэргэлэр ылбыттара. Онон бүгүн бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга мин бу Үөһээ Бүлүү улууһун норуотун маастара диэн улахан бочуоттаах знагы туттарарбын көҥүллээ. Үөһээ Бүлүү улууһун норуотун маастара дии. Вот. Уонна Үөһээ Бүлүү улууһун культура департаменын аатыттан эҕэрдэ сурукпун уонна Биһиги биһиги улууспут биир киэҥ туттар түмсүүтэ Чап уустарын Харыйалаах саха быһаҕа диэн үлэни бэлэх уунуохпун баҕарабыт. Уонна быыстапканы баһаалыста көрүөҕүҥ, сэргиэҕиҥ. Уонна дьон сэргэ билигин этэн, этэн тыынан эмиэ кэпсиэхтэрэ. Билигин тылы Спиридон Олеговичка үөрэх управлениетын начальнига. Алексей Алексеевич үөрэх алтарнаатыттан биһиги Өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн уонна быыстапкаҕынан ити системник үөрэх алтатын аатыттан, үөрэх бары үлэһиттэрин ааттарыттан ити системник эҕэрдэлиибит. Онон дьон бары истэригэр манна кини культура эрэ буолбакка үөрэх үөрэх киһитэ буоллаҕа. Ону ааҕан иһитинэриэхпин баҕарабын. Кини наҕараадаларын эрэһэ, уһун, ону баттын аахпаппын, кыччатын диэтилэр. Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕин салалтата, үөрэх үлэһитин идэлээх союзтарын улуустааҕы комитета, улуус педагогическай общественноһа, улууспут биир киэн туттар учууталы, РСФСР үөрэҕин туйгунун, Саха Азия оҕолорун норуоттарын ыккардынааҕы оҕо фондатын стипендиатын, Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгин Үөһээ Бүлүү улууһун, ону таһынан Боотулуу нэһилиэгин муниципальнай тэриллии бочуоттаах олохтоохторун, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах учууталын, Саха Республикатын физкультура уонна спортка бэтэрээнин, үөрэҕин үөрэҕин үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнин, Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнин, Боотулуу орто оскуолатын өр сылларга үлэлээн кэлбит туйгун категориялаах учуутал буолар биһиги Алексей Алексеевич туох да үрдээх онон эҕэрдэлээн биэриэххэ уонна бүгүн Үөһээ Бүлүү норуот маастара диэн эбии аат эмиэ киирэн биэрдэ онон ыччаттар даҕаны уонна дьон сэргэ бу кини киэбин кэтэр туһугар бары үлэлиэхтээх бары халаат түнэн онон бүгүн мин көрдөхпүнэ аан маҥнайгытын тус үөрэх эйгэтин үлэһиттэр тус бастакы быыстапката үлэлээбитим түөрт аҥаар сыл буолла Ол тухары бастакы быыстапкабар сырыттым бу. Онон үөрэх үлэһиттэрин бастакы быыстапкатын уолун арыйбыккынан диэммин эҕэрдэлиибин, махтанабын. Онтон биир маастар Яков Егоров киэн оттон кини тэрээһин аайы куруук булар, мен сылдьабын, онно мен аахсыбаккабын именно персональная выставка диэмин эйигин бастыгыннан диэмин бу гыаналыыбын уонна махтанабын. Сөп инни диэн тураммын үөрэх алтатыгар биһиги актыба саалбытыгар эмиэ баҕа санаалаахпыт. Үөрэх эйгэтиттэн талааннаах үлэһиттэр быыстапкаларын курдук оҥоруохпутун баҕарабыт. Биирдии, иккилии бу оҥоһуктаргытын ким эрэ илиинэн оҥоһугун, ким эрэ бу уруһуйун, онон биир-икки хартыынаны үөрэх алтатыгар билэхтириҥ буолар. Ааккын, хаартыскаҕын ыйаан тураммыт кэлбит дьон барыта көрөн көрүө этэ. Онно үйэлээх быыстапка Александр Семенович портреттары үтүөлээх учууталлары ыйаабыта. Онтон мин үлэһит ол дьоннор үлэлэрин иэхпин баҕарабын. Сөп? Онон бастыгынан эн эйиттэн ол хартыына кэлэрэ буолла үчүгэй буолуо диэммин. Это уонна доруобуйаны баҕарабын. Олоҥхо ыһыаҕар чэгиэн көрсүөххэ диэммин барыгытын ыҥырабын уонна тылы оттон бырасыыскай председателигэр туттар биэрэбин кини барааракпын туттарыаҕым нэҕэ дорун туттарабын. Олох кылгастык диэн диэн кэбиһэннэр. Спиридон Олегович барытын эрдэ диэххэ наада. Улууспут үөрэҕириитэ системата биир хаамай убаастанар аптарытыаттаах киһитэ, үлэлээбитэ да ыраатта. Онон дьэ бу ааһан томторчу туолбут юбилейдаах уонна бу бастакы быыстапка диэн буолбут. Ол быыстапкаттан биһиги ититик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна оттон ити эҕэрдэ оҥорбуппутун туттардылар. Ким Алексей Алексеевичка доруобуйаты, дьолу-соргуну уонна оттон дьэ айа тута тур диэн алҕаан туран, бу биһи эһэмэй бэлэхпитин туттарарга көмөлөһөр. Эҕэрдэлииргэ сыл бэриллэр Боотулуу нэһилиэгин баһылыгар Александр Семеновичка. Боотулуу Оргулук учаастагыттан депутаппыт уонна бу кистээх эмиэ туруора сылдьар. Алексей Семеновна туруора. Өптөрө бу кылгасык этик диэтэ. Бу уруйу көрдүгүт барда. Наһаа үчүгэй дело. Бу масло, портреттар, бу акварель быһыылаах этюды диэн. Мен маны хаан көрдүм. Бу оҕо үчүгэй дело. Да. Олох ити ким хатаар киминэ этте ити кинигэ манна альбом таһары ханаады диye. Билиҥи туохха тиэхиньикэ кыаллар буолар да. Онон маны үчүгэй буолла кырдьык хайыха баар эбит. Кинигэ альбом курдук таһара. Бу Игнат Алексеевич турар учуталым Алексеевич убайа бу быссакка кэлэн именно эҕэрдэлии кэлэн турар быраатын. Онон то барыгытын эҕэрдэлиим маннык учебка выставка тэриллибитигэр бу Хевискос геройдарын портрета маннык кинигэ удуу тахарыга тумуйар алаан олормун эмиэн да үбүнэн көмөлөспүппүт. Ол кинигэ удуу тахыбыта оскуоланы тарҕаан турар. Онтон бу Боотулуга элбэх талааннаах дьоннор бааллар. Бу үнүр Баһылай Лукуш кинигэтэ таҕыста. Бээтимэ худуоһунньук уус Лук Уус диэн үрэхтэммитэ. Бу Алексей Алексеевич оскуолаҕа баар Уйбаан Степанович баар бу туох үрдээх уус киһи худуоһунньук диэххэ сөп эмиэ. Степан Тимофеевич баар Онон чэ талааннаах киһи элбэх бааллыга. Уонна бу оскуола үлэһитэ өссө өссө элбэх оҕону үөртээди. Туохха уруһуйга даҕаны, туохха даҕаны. Оттон ити уһанарга даҕаны. Ол үөрэппит оҕолоруттан художественный училищеҕа үөрэммит уонна ити Намҥа баар еще бу училище баар дии. Художественный туох диэн педагогическай колледж. Ол онно эмиэ элбэҕи үөрэммитэ. Онон учууталы сылдьардаҕын дьон элбэх буолуохтаах. Онтон кини гена учитель учителя диэн ыһыбанньалахын да. Учитель учителя диэн онтон давным давно буолуохтаабыт. Биэриэхпит. Ну, воспитание иһиттэ. Хорошо. Онон чэ эҕэрдэлиибит. Бу уойбутун аҕуон хаастаах дьоннор ахсааннара киирдэ билигин Боотулуга. Уонун ааспыт дьон, тоҕуонта таххыбыт дьоннор бааллар. Эмээххиттэр даҕаны, оҕонньоттор даҕаны, онтон бу Алексей Алексеевич бу оннук Клуб восьмидесятилетних диэҥҥэ киирдээ дии. Хас хонно? Үс хонно буолар. Оны сөтө эҕэрдэлэххэ күүскэ даҕаны биэрэр. Бу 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 дьаһалтаттан бу манна бириэмэлэрэ билиссэр элбэхтэр. Мин бэйэм илэппит туттара берем. Бу эҕэрдэ уоппун биэрэбит. Дьиэ бааҕар. Уонна бу Уһанарыгар инструмент. Барҕа Улахан сорудах ылан кэлэн турабын. Дьонуттан эҕэрдэ суругу туттараар диэн бу көрдөспүттэрэ Бэйэм кулууп Боотултааҕы сынньалаҥ киин директора буолабын Архипова Марта Сергеевна диэммин. Күндү олоҕум аргыһа аҕабыт, эһэбит, бу орто туруу бараан дойдуга төрөөн-үөскээн 80 сааскын томточчу туолбут кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэмҥинэн, тапталлаах күндү киһибитигэр үтүө-мааны күҥҥүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыбыт. Истиҥ иэйиилээх иһирэх эҕэрдэбитин уруйдаах алгыспытын тиэрдэбит. Эн биэс оҕону күн сирин көрдөрөн үлэһит дьон ыал оҥортоон бытыгырас сиэннэргин улаатыннартаатыҥ, Киэҥ-холку, чиэһинэй, хайдах да ыарахантан чаҕыйбат, ыктарыылаах да кэмнэргэ ыгылыйбат майгыҥ, тулалыыр дьоҥҥор-сэргэҕэр эйэ-дэмнээх дьиҥ-чахчы эйэҕэс, сымнаҕас сыһыаннаах киһи быһыытынан сыаналыыбыт. Эн ханна да үлэлээтэргин, мэлдьитин күүскүн-уоххун, сатабылгын барытын уураргын, үлэҥ-хамнаһыҥ ситиһиилээх буоларыгар мэлдьи туруулаһаргынан киэн туттабыт. Бэйэҥ 100 сааскар дылы дьоһун олохтон 90 сааскар диэри сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан сүһүөҕүҥ үрдүгэр сүүрэ сырыт диэн алҕаатахпыт буоллун. Тапталлаах кэргэниҥ Розалия Лазаревна, оҕолоруҥ Алексей, Мария, Варвара, Николай, сиэннэриҥ, күтүөтүҥ Владимир, кийииттэриҥ Александра уонна Анна. Эйиэхэ эҕэрдэ уһукта туттараар диэбиттэр уонна бу сибэкки дьөрбөтүн туттараар диэбиттэрэ. Инньэ диэн тураанын отто бэйи сынньалаҥ киин аатыттан эмиэ олус убаастыыр учуталбыт, үтүө сүбэһиппит Алексей Алексеевич. 80 сааскын томточчу туолбуккунан эҕэрдэ эриэккэһин этэбит. Учуутал убай, учуутал убайбытыгар өрүү да чэгиэн сылдьаргар өрүү Өр сылларга өссө да үтүөнү үксэтэргэр, кэрэни кэрэхсэтэ, тарҕата сылдьаргар баҕарыа этибит. Аттыбытыгар бааргар өрүү сүбэ-ама буоларгар махтал диибит. Олоҕуҥ аргыһа Розалияҕын кытта өрүү бииргэ тутуспутунан сылдьыҥ, санаабыккыт сатаныахтын, толкуйдаабыккыт тобуллуохтун, үлүһүйбүккүт үптэниэхтин, баай байылыат олохтонуҥ, эдэрдии эрчимнэниҥ, дьол-соргу аргыстаныҥ. Боотулуу сынньалаҥ киин үлэһиттэрин ааттарыттан. Дьэ кырдьык даҕаны норуот маастара аатын ылыахтарын ыллылар. Кэргэнэ Розалиялыын сүрдээх уустар, иистэнньэҥнэр биһиэхэ үрдээҕин көмөлөһөллөр. Ааспыкка бу олоҥхо ыһыаҕа буолара сүүс хоно хаалбытыгар аас тэллэх киллэрэн туттарбыппыт сөп. Манна улууспутугар ол тэллэҕи барытын бэйэтин илиитинэн тиксэн кэргэнэ Розалия биһиэхэ сүрдээх улахан күүс-көмө буолбута. Онно наһаа улаханнык махтанабын. Уонна куруук чэгиэн сылдьыҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. То учууталбытын, коллегабытын, наставникпытын Алексей Алексеевич персональнай быыстапката турбутунан ититик истиҥ эҕэрдэлиибит Боотулуу орто оскуолата коллективын аатыттан. Тобото бары Алексей Алексеевич туохтарын наҕараадаларын этиктээбиттэрэ баарын, онон ото биһиэхэ оттон бу Алексей Алексеевич оскуолаҕа үлэлии сылдьабыттаах энтузиаст учуутал быһыытынан киэҥ холку уонна туохха туораны энчини улаханнык сөбүлээбэт туох барытын көннөттөрөн туохтаан иһэр учуутал быһыытынан биллэр. Кини буоллаҕына туох ИЗО студияны тэрийэн 90 сылларга уонна хаамай туох былаас уларыйар ыарахан кэмнэригэр икки тыһыынча сылга дылы үлэлэппитэ туох да үрдээх элбэх уустуктары көрөн онно үөрэппит оҕолоро билигин бу биһиги республикабыт эрэ буолбакка Россия бары куораттарыгар улахан туохтарга архитектордар, туохтар инженердэр, ону таһынан туохтар худуоһунньуктар улаханнык биллэр ити муосчуттар иһин буола улааттылар диэн. Онон оттон бу Өлөксөй Өксөбүс уонна бэйэтэ улахан ыал тапталлаах аҕата, эһэтэ, онон уонна сүрдээх буччут, айылҕаҕа сылдьарын үрдээн сөбүлүүр киһи, онон киниэхэ Бу өссө даҕаны төрөөбүт дойдугар уонна үөскээбит бэйэҥ туох иккис дойду оҥостубут сиргэ боотулугар өссө даҕаны уһуннук тайҕаҕар сылдьаргар атах сүһүөҕүн тыа сылдьаргар баҕарабыт. Уонна инньэ диэн тураарымы бу коллективын үтүө тылларын суруллубут суругун уонна бу эмэй бэлэхпитин туттарабытын Мин туох бииргэ үөрэммит киһибин Ыҥа хаһан худуоһунньук игин да буолуо диэбэт киһибит этэ биһиги миигиттэн аллара кылааска үөрэммитэ. Уонна киһини бары сэниир, аллара тутар педагогическай коллектив. Оҕолору кытта олох үлэлээбэт этэ. Павлович Кезепоттов маҥнай мин ахсыс кылааска киирбиппэр Кадровай офицер учительскай киллэрэн Моҕой үчүгэй үчүгэй баайтыр билэр эбит, географияны үчүгэйдик кэпсээтэ. Анан минэн дьарыктанар киһи гуманитарий буолуон сөптөөх эбит диэн педсовет этуохха. Учительскайга киирэн этэ тыына сатаабытын биир да учуутал куойатыгар, маҥкытыгар Оҕустарбат, кыһаллыбаттар, ол иһин чэ тоҕойум кылааскар бар, эн гуманитарий буоларгар ким да наадыйбат дойдутугар үөскээн төрөөн сылдьар эбиккин диэхтээбитэ ол киһи. Уонна английскай тыл учуутала английскай үөрэниэх үөрэтэн билиэххин баҕарар этим ону. Ермолина Екатерина Ефимовна диэн дьахтар. Какой из тебя это англоман? Архипов, ты способный на ленивый диэн кытта ол аата оҕону кытта персонально дьарыктаммат сэбиэскэй педагогика кэлэн барбыт. Биир чаас буолла даҕаны үттэлээн кэһэллэр этэ буолат билигин ити дуальнай үөрэхтээһин продленкаҥын диэн хаҥа киирдэ дии холобур. Онон биһиги дьоло суох кэмҥэ төрөөн, бу киһи билигин кэмҥэ хаҥа төрөөн эбэтэр хаҥа оскуола үөрэнэ сылдьара буоллар, биир эмэ академияны бүтэрэн эбэтэр Суурукабы дуу, тугу дуу Санкт-Петербурга бүтэрэн кини планетарнай да худуоһунньук булан сөптөөх киһи төрөөн, наһаа эрдэ төрөөн ити Боотулууга үйэтин бараата. Ордук икки сыл балыс Миигиттэн ол аата бүппүт оҕонньор эбит бу диэн көхсүн эмээхситтэр толкуйдуургут буолуо онно мин кыһаллыбаппын тоҕо диэтэххэ киһи сааһа билбэт киһи доруобуйата тугу билэр онон бу мин Өлөксөйү көрөбүн ол гымма ити Байбал Иванович Корякин мэтириэтин оҥорботоҕум дуо буотугу баар киһитин Ону ити Байбал Корякин тугун мэтириэтин хайдах оҥорор киһи хааһа тулуохтаах сотору Байбал Корякин уһулуччулаах киһи төрөөн ааспыта аҕа норуотун туохха өрө, өрө тардарга газплаҥҥа оччоҕотоҕун оскуолалар эҥин туохтарын кини түҥэтэр этэ. Төһөлөөх социальнай объектарыгын манна били бииргэ төрөөдүбэй Россия бэрэссээтэлэ олордоҕуна ыҥырбыта буолуой. Ол иһин барыта суруллар, суруллар киһи ол мин ити үөһэ били историятыгар ол Байбал Корякин туһунан ыстатыйатын таһаарбытым, аахпытым буолуо. Онон чэ мин акааһым оннук, мин бэйэм Корякиннэргэ күтүөппүн, онон Корякиннэр тустарыгар туох ыалдьар киһибин мин. Онон ити Байбал Корякин мэтириэтин хайдах эрэ дьарыгырарын билигин үллээбэххин баатты. Онон көргөҥөр улахан миигин махталбын тиэрт. Ити Иластар диэн кинигэ суруйарбар дьэ улаханнык көмөлөстө өссө төгүл. Махталбын тиэрт уонна банкет оҥордоҕум билигин ити омикрон диэн көһүл бадыырыыта кэллэ онно кыратык эн банкекка ылан зарази да буоллахтарына боотулуу курдук чиргил доруобуйалаах дьоннор туохта буолуохтара буолуо. Бачча тучча киһини мунньаҥҥын дьиэҕэр дуу кулуупка да мунньан эмиэ аҕаҥҥын бэлиэтээр ол тоҕоммутугар тиийэбит дуу тиийбиппит тэһин аанньа буолан тиийэхпит дуу тиийбэт ордук этэ диэбэппит буолан баран аҕабын ааскар хайаан да бэлиэтиэхтээххин Онон мин боотулуу төрүттээхпин бэйэм Орустай киһиттэн төрөөбөтөх киһибин диэн билигин демократия кэттигэр малтачча кинээс төрүттээх киһибин. Эһэм Чаччыына буолат Чаччыына эһэм кинээс Николаев Макс Герасим Максимович аҕам эһэтэ. Уонна өссө биир бүтүн кулуба уруулаахпын дии. Төрүттээхпин буолат улуус кулубата. Онон биирдэ киһи ийэм төрдө баа чэ аҥаара тоҥус аҥаара саха дьон үөрэҕэ буох дьоннор этилэр. Онон чэ Өлүөсэ кытаат аһыыр аһыыр сиир кэммэ эбитэ буоллар тиийэммин оны остуолга олорон онно икки күн үс хономмор кэлиэхтээх этим ону бырастыы күн чэ эҕэрдэлиибин тугум да суох этэ хаата кэлэр диэн Төртүн билэн кэллим. Бүөтүр кинигэлэрдээх эҥин тутан кэлэр диэн эппэт. Оччугуй баайы киһи диир этим эдэрбэр арый бачча этим, мин үс сантиметр иһимиллэ иликпинэ, онтон сотору мин Өлөксөй да мин да тэбистэн буолуо буолдум диэн. Онлоох оргулаах буол. Бачча тылына ханаабаппыт. Педагогическай ветерана. Ити оскуолаҕа бииргэ үөрэммиппит диэн Никита Деевич кэпсээтэ да биһиги училищеҕа биэс сылы быһа илин-кэлин түсүһэн художественнай Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа биэс сылы быһа ньаҕайдаһан үөрэммиппит. Ол эрээри Алексей Алексеевич курдук биир хайысханы тутуспакка биһиги аҕабытын кытта биирбит успуорду өрө тутан, биирбит ииһи өрө тутан билигин улаханнык бу уруһуй эҥин оҥоһуу эҥин диэҥҥэ улаханнык кыттыспакка сылдьар курдук эбиппит. Арай биирдэ оҕуһуоммутун ааһан иһэн уонна көссө Онон бу ымсыыран ахан турабын. Ордугургаан диэн. Ордугургуубун оттон көннөрөн биэрэр булаха. Ымсыырыы диэн атын диэн. Огордук. Онон буоллаҕына бу биэһантан сахха сыллааҕыта эдэрбитигэр биһиги эмиэ тиистээх-уостаах хара баттахтаах үчүгэйкээн баҕайы оҕолор этибит. Ол билигин буоллаҕына бу биирбит 80 биирин туолла, биирбит 80 үктэнэн баран турар дьоннор бу Өлөксөй Өлөксөйөбүспүтүн мин күтүөтүм биир курдук, иккис курдук ол бииргэ үөрэммит дьонноробут. Онон кинини 80 сааһынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна 100 сааһыгар диэри курдук ойууру арааһынайы бары оҥоро-оҥоро сүүрэ-көтө сырыттын, 100 сааһыгар тиийдин, оҕолоругар көмө, ньыма, сүбэ-ама буола турдун диэн алҕаан баран бу кыра бэлэхпитин Сэмэй Иккиэммит аатыттан, бу дьиэ кэргэммит аатыттан тиэтик эҕэрдэлээтэхпит буоллун уонна өлүөр-сөлүөр сэргиир. Эрэ бары даҕаны Үөрэ түмүктүүр тылы баһаалыста. Иван Егорович. Иван Егорович. Күндү дьоммут-сэргэбит, ото бу бөһүөлэксэйбит Алексей Алексеевич Үөһээ Бүлүү киэн туттуута буолар, учууталын да быһыытынан, бу үрдээх үчүгэй талааннаах уруһуйдьутун да быһыытынан. Уонна мин киниэхэ Үөһээ Бүлүү улууһун ветераннарын ааттарыттан бу персональнай выставкатынан эҕэрдэлээн туран бу ветераннар махталларын тиэрдэбин. Ити баһылык этэн аһарда үрдээх үчүгэйдик суруйар олохтоох корреспондент диэн. Вот бу Алексей, Алексей Алексеевич сэрии сылын оҕолорун үчүгэйдик көрүҥ истиҥ диэн Саха Республикатын бары хаһыаттарыгар уонна бэйэтэ даҕаны бу республиканы халайан олорор дьоннорго суруйан, туруорсан Билигин сэрии сылларын оҕолоругар быытыкаан да буоллар пособие курдук көрөллөр. Вот ол пособие көрүллүүтүн ситиспит элбэх дьон ортолоругар бу Бөһүөлэксэйбит биир кылаабынай киһи. Оннорунаттан билигин ити бары да билэҕит 45 сыллаахха төрөөбүт Эрии сылын оҕото уже 72 буолла. 73. Онон 79-ха. Онон олох ити бүтэн эрэллэр, олох аҕыйах киһи хаалла, онон бу хаалбыт сэрии сылларын оҕолоругар тыылга улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээн Улуу Кыайыыны чугаһатыспыт биһиги сэрии сылларын оҕолоругар пособие элбиэхтээх диэн бу Үөһээ Бүлүү улууһун ветераннарын сэбиэтэ ол иһигэр бу ити боппуруоска бу барыбытыттан ордук үлэлии сылдьар Алексей Алексеевич буолан күүскэ туруорса сылдьабыт. Манна Айсен Сергеевич Ил Дархан кэлэн дьону-сэргэни кытта бу пандемияны аастаҕына көрсөрө буоллар иккиэн өссө биир докуолаан көрүө этибит тыл этинэн сурук туттаран. Вот онон бу республика бары даҕаны сэрии ыһылларын оҕолоруттан Алексей Алексеевичка улахан махтал. Оннуттан мин бу биир да выставканы көтүппэппин, манна куруук баарбын, бу музей үлэһитэ буолан турабын. Сыл курдук буолла. Тобуроков музейын бу Хардаана Сергеевна этии киллэриитинэн Тобуроков музейын Намнааҕы уонна Кэнтиктээҕи музейдар Петр Алексеевич музейа биһи филиал быһыытынан киирбиппит. Онон хамнаспыт түрдээтэ, һин хааччыллыбыт да үчүгэй буолла. Онон мин дьэ бу манна куруук сылдьан көрөбүн уонна маннык толору Бу зал маннык үлэ турбутун өйдөөбөппүн. Барыта хайдах эрэ эбэ сатаан, хайдах эрэ залы барытын хабар курдук таҥаһынан иҥин оҥорон иҥиннээн чубу кыргыттар уонна хатыыллар буолааччы. Оттон бу Алексей Алексеевич киэн олох тобус толору биир эмит түннүк хабыллыбыта буоллар өссө онно даҕаны киһи хороҕор уһуйун туруорун сөп курдук этэ. Уоннаттан Хардаана Сергеевна үрдээх үчүгэйдик ити улуус культуратын халайа сылдьар онон бу этюдтар по-моему сэрии сылларын уруһуйдара иһин өйөнөн таххыбыттара. Онон бу этюдтар хайдах эрэ комплект открыток курдук туу хайдах туу ити баҕас кыаллар дьыала буоллаҕа. Онон улахан бэлэҕи оҥоруохха наада дии саныыбын. Уонна оттон дьон-сэргэ сэҥээрийэҕэ ыйы быһа элбэх киһи сылдьыа оҕолор кэлиэхтэрэ. Ичиспирдиэн Борбуев арааһа дьаһайара буолуо. Онон бу мантан өссө чарааһаабыт санныгар күүс уоҕа эбинэҥҥин бу быыстапкаҕыттан Уруһуйдуурум тухары өссө эбинэн бу 85 сааскар республикаҕа баран туруоран көрбүт киһи хайдах буолуо эбитэ буолла. Эҕэрдэлиибит! Эрэ. Уонна бу дьиэ хаһаайыннарын буолаллар быһыытынан бүтэһиккэ тыл этэбит. Ол кэнниттэн Өлөксөй Өлөксөйүскэ үөрүйэхпит. Өлөксөй Өлөксөйөбүч бу Бэлэх биэрэр кэлин иһэр үчүгэй баайдаах. Сэтини биэрэ. Агардый да. Агар да. Бу Дмитрий Алексеевич ученый курдук бириэмэтэ харыстыыр буолбут. Ытыктабыллаах Алексей Алексеевич, эйигин дириҥник ытыктыыр, убаастыыр кэрэ киһибитин өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн аҕыһын сааскын томточчу туолбуккунан кэрэни кэрэхсэтээри диэн айар быыстапкаҥ арыллыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Алексей Алексеевич эйиэхэ эргиччи талааннаах, сылбырга туттуулаах хапсаҕайдьыкка, сыыдам хайыһардьыкка, кыраайы үөрэтээччигэ, уруһуйдьукка олоҕуҥ устата сүдү талааҥҥын үүнэр көлүөнэҕэ ыччаккын эрэн, оҕолору кэрэ эйгэтигэр төрөөбүт дойдунан киэн туттууга уһуйан, үөрэтэн кэлбиккэр саха омукка үйэлэргэ хаалар кэрэ бэлэх буолбут кинигэлэргэ, кинигэлэргэ норуоппут киэн туттар талба талааннаахтарын, герой буойуттарын мөссүөннэринэн мөссүөннэрин уруһуйдаан өйдөбүнньүк, памятник эскизтэрин оҥорон үйэтитиигэ сүрүн тирэх буолбуккар төрөөбүт улууһуҥ дьоно махталбыт, махталбыт муҥура суох. Күндү Алексей Алексеевич, сыралаах үлэҥ түмүгүнэн үөрэппит уһуйбут оҕолоруҥ ситиһиилэринэн дойдуҥ дьоно бары киэн туттабыт. Кэрэни таба көрөн кэрэхсиир киэҥ холку дэлэгэй майгыҥ, ылсыбыт сыһыаныҥ, олоххо киллэрэргэ сыралаах дьулууруҥ, күүстээх санааҥ биһиэхэ үтүө холобур буолар. Сүгүрүйэр үтүө киһибит, Россия үтүөлээх учуутала, норуот үөрэҕириитин ветерана, Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Алексей Алексеевич. Үчүгэйи ыралыыр, кэрэни кэрэхсиир, ырааһы ыралыыр үтүө-мааны күҥҥэр устан ааһар сыллартан үтүөтүн эрэ иҥэринэн, көтөн ааһар кэмнэртэн үөрүүтүн эрэ сомсон айымньылаах үлэҕинэн, ыллыктаах санааҕынан, үтүө сүбэҕинэн бар дьоҥҥор көмө, тирэх буолан, чугас дьоҥҥун сылаас сыһыан, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннарынан өссө да уһуннук чэгиэн-чэбдик сырыттын, алгыс бастыҥынан ыыбыт. Үөһээ Бүлүүтээҕи норуот айымньытын киинэ. Бэҕэһээ хаҥа истэммин, бу учууталым тапталлаах уонна улаханнык убаастыыр учууталым юбилейа уонна быыстапката буолар эбит диэммин ити ватсапка тарҕаммытын көрөммүн истэммин дьэ бу специально киирдим. Туох тылларын этээри, махтал тыллары этээри уонна бу биһи дьиэ кэргэнтэн холобура Владимир Алексеевичтээх тоҕус оҕолоохтортон элбэх оҕо оҕоҕо олохторугар бэйэлэрин профессияларын сөптөөхтүк талан талыналларыгар бу Алексей Алексеевич улахан олугу уурбут киһи буолар. Мин киниэхэ эмиэ уруһуйга сылдьыбытым. Но бэһи алтыс, сэттис, ахсыс кылаастарга бу манна Үөһээ Бүлүүгэ художественный музыкальный школа художественный класс арыллыбытыгар аҕам онно киллэрбитэ. Ол оннооҥу Алексей Алексеевич кытта мин дьарыктана сырыттаҕым дии. Уонна куоракка норуот маастара туох муос оҥоһуктары оҥорор балтым эмиэ улахан ити телефонунан бүгүн олоох мин ааппыттан ыллаар уонна эҕэрдэбин тиэрдээр диэтэ Аэлита. Эмиэ Алексей Алексеевичка дьарыктаммытым, но билигин кэлэммин били Сарыал ансамбл баар этэ дии Боотулууга аатырбыт. Билигин даҕаны эмиэ үчүгэйдик айымньылаахтык үлэлии тураллар. Ол ырыа тойук өттүгэр баран хааламмын ити Алексей Алексеевич уруһуйуттан тэйэн хаалбыппыттан билигин наһаа хомһаныыбын диир. Но кини миэхэ бу олохпор бу профессия косторез идэтин ыларбар кини олук уурбута диир. Кини быыстапкатыгар сылдьаммын көрбүтүм туох муос оҥоһуктарын диир. Ону көрөммүн миэхэ оҕордук дууһабар оннук кини үлэлэрэ киирэн мин ити туох художественнай коллежка үөрэнэн баран Даша үрдүкүнү бүтэрэн ити билигин косторез буолан отон айаҕын ииттэн олорор уонна эмиэ махталым муҥура суох. Норуот маастара. Норуот маастара. Мин буоллахпына оттон ол эмиэ уруһуй туугар сыһыаннаах буоламмын эмиэ Алексей Алексеевичка дьарыктанан, кини талааныгар үгүрүйэн уонна бу билигин кэлэн санаатахпына наһаа элбэх техникаҕа үөрэппит эбит кини. Туох акварель, гуашь, боростуой харандаһынан эскиз оҥорооһуна, набросок оҥорооһуна, харандаһынан композиция оннук маннык туга техниката элбэх уонна миэхэ өйбөр хаалан хаалбыт туох альбом лиһигэр восковой чүмэчини дэлбит аалан баран хара гуаһынан туохтаан баран олох штрих ити туох диэн ааттанар эбит ол буо буо оннугунан уруһуйдаан буолааччыбыт аха так. Оннуттан бэйэм эмиэ ити уруһуйга үөрэммит буоламмын, уруһуйдуур буоламмын, бэйэм эскиз айаммын, аны билитигэр буоламмын, оттон эмиэ бу айахпын ииттинэ сылдьабын. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгунабын. Ол барыта бу кини Алексей Алексеевич сырата буолар. Уонна куруук оттон манна били тыаттан киирэ сылдьабын көрүстэхпинэ наһаа үөрэ көрсөбүт, кэпсэтэбит, чэ Ол курдук уонна буолана бу быһыы дьиэ кэргэн аатыттан туох бэйэбит кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт уонна бу махтал суруга ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ытыктыыр, убаастыыр учууталбыт, кэрэ эйгэтигэр Боотулуу элбэх көлүөнэ ыччатын сирдээбит киһибит Алексей Алексеевиһы өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги дьиэ кэргэттэн ийэбититтэн саҕалаан эйигин кытта элбэх киһи алтыспыта. Ийэбит однокласснига, аҕабыт эдьиийдэрбит, араас сылларга бииргэ үлэлээбит коллегалара уонна үөрэх чааһынан эбии кружоктарга биһиги оҕолор сөбүлээн дьарыктаммыт учууталбыт буолаҕын. Үөрэнээччилэргэр уруһуй, уһаныы, араас техникаларын билиһиннэрэн, үөрэтэн, быыстапкаларга кытыннаран төһөлөөх оҕону бу кэрэ айымньылаах эйгэҕэ суолун арыйтын, угуйтуҥ буолуой? Ол курдук биһиги дьиэ кэргэнтэн Алексей Алексеевичка уһуйуллан үөрэммит дьахтар сэдэх идэлээх Саха Республикатын норуотун маастара Аэлита кини күндү учууталыгар махтала муҥура суох. Чэһитигирдик бары махтанабыт, сүгүрүйэбит уонна Алексей Алексеевич дьоҥҥо Дьаҥҥа-дьаһахха ылларбакка, чөл, чэгиэн туруктаах, таптыыр дьарыккын туппутунан уһун сылларга этэҥҥэ сырыт, үөрэппит оҕолоруҥ махталлара, аймах-билэ дьонноруҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталлара өр сылларга үөрэ-көтүтэ сырыттыннар диэн бары алҕыыбыт. Эҕэрдэни кытта үөрэппит, такайбыт оҕолоруҥ Мария, Коля, Гульнара, Айта, Элита, Мишия Тимофеевалар. Сертификат туттарбыт. Бу Алексей Алексеевич манна олорооччулартан ордук түөһэриттэн кэлэр бэтэрээннэртэн постоянно биһиэхэ киирэ сылдьар. Бу Алексеевич биһиги киһибит диэххэ наада. Музейга хаһан даҕаны киирдэҕинэ көтүппэт, элбэхтик сүбэлиир-амалыыр уонна ити бу көстөр барыта үксэ биһиэхэ музейга миэстэлээбит дьыалата. Бу көрөрбүт, көрөрбүт курдук. Ону ити туруордубут. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ маннык элбэхтик бэтэрээннэр бэйэлэрин үлэлэрин уонна выставкаларын өссө ааһан бэлэхтии кэриэтэ биэрбиттэригэр биһиги музей коллективын аатыттан улаханнык махтанабыт. Инники өттүгэр өссө үксэбит өссө үлэлиир кыахтаахпын диэтэ. Уруһуйдьут эрэ буолтах, кинилэр билигин туоххаҥ сэргэрин барыта эттилэр. Маны таһынан кэлэ араас илиинэн оҥоһуктарга эмиэ кыттар. Мин Боотулууга Боотулуу улахан бырааһынньыга бараһар дьоммут кини үлэлэрин элбэхтик көрбүтүм онно көрдөххө муостан мастан удьурхайтан оҥоһуктара үрдээх элбэхтэр. Ону ити манна киллэрбитэ буоллар өссө тугу көрүө кини талааныгар өссө төгүл сүгүрүйүө этибит. Ону ити хороҕо аҥаара эрэ киирдэтиэххэ наада манна. Инники өттүгэр өссө Бу оскуола оҕолоро каникуллара буолуоҕа бүгүн ыҥырбыппытын кыайан кэлбэтилэр, тоҕо диэтэххэ бүгүн контрольнайдара эҥиннэрэ үөрэхтэрэ буолар. Онон бу каникул бириэмэтигэр оҕолор сылдьыахтара дьэ манна. Маны көрүөхтэрэ. Манна специальнай худуоһунньуктар оскуолалара баар буолта. Олор иһин дьэ кэлиэхтэрэ, хайыахтара, көрүөхтэрэ, араас куруһуоктар үрдээх элбэхтэр. Онно билигин пандемия арыый тохтоото. Тохтоон эрэр диэххэ наада, онон күллүү көҥүллэннэ. Этиэтэр турааран бу Өлөксөй Өксөйүскэ биһиги музейдар коллективит ааттарыттан үрдээх үчүгэй тыллардаах эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт уонна төһө кыахпыт баарынан сертификат туттарабыт. Билигин дьэ тылы Өлөксөй Өлөксөйүскэ биэриэххэ. Так, чэ, бастатан туран, бу мин сэмэй быыстапкабар кэлбит бары аҕа саастаах дьоннорбор. табаарыстарбар, тэрилтэ үлэһиттэригэр Учуктуохтаан, сыаналаан, көрөн-истэ кэлбиккитигэр барҕа махталбын тириэрдэбин көҥүллээх. Биһиги кырдьаҕас көлүөнэ Мэһэрии сылын оҕото буолабын, сэрии тулаайаҕа буолабын. Онон сир кэлиҥҥи балаһыанньаны холобур сыаналаан көрдөххө, биһи сүрдээх уустук уонна ыарахан кэмҥэ олоробут. Тоҕо диэтэххэ, бу пандемия дьаҥа Үс сылы быһа барда, хаһан тохтуура өссө биллибэт, чуолкайдаммат. Аны туран Украинаҕа эмиэ суох ара балаһыанньа үөскээтэ, сэрии төрдө буолар балаһыанньа баар курдук. Ол, ол гынан баран, биһиги кырдьаҕас көлүөнэлэр итинник балаһыанньаттан тахсыахпыт, ыарыы дьаҥааһыаҕа, сэрии буолуу баҕаран туран этэҥҥэ аһарыахпыт, сомоҕолоһон бары түмсэн итини аһарыахпыт дии саныыбын. Таахта оттон туран биһиги үөһээ Саха сирэ сүрдээх үчүгэй юбилейнай сылга үктэннибит, быһыйбакка сылга. Ол курдук Сахабыт сирэ барахсан төрүттэммитэ 100 сыллаах юбилейын көрсөөрү сылдьабыт уонна ону, ону даҕатан Аны сайын Үөһээ Бүлүүлэргэ олоҥхобут ыһыаҕа буолуоҕа. Дьэ бу ыһыахтары биһиги ыһыахтар бу, бу тэрээһиннэр биһигиттэн Үөһээ Бүлүү олохтоохторуттан уонна республика да олохтоохторуттан барыбытыттан сүрдээх тэрээһини, түмсүүнү, сомоҕолоһууну эрэйэр. Онон биһиги ити сомоҕолоһон түмсэн бу да кэриэбэлэ дааталары ситиһилээхтик аһарыахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Дьэ ити политика хааллын, мин бэйэм туспунан кырдьык билиһиннэрдэхпинэ, мин иксиэгэ уруһуйдуурга бырааптаах киһибин. Тоҕо диэтэххэ, художественнай училище Дьокуускайдааҕы Бүөтүр Романов училищены үөрэнэн бүтэрбитим 1907 сыллаахха. Онно дипломмар буоллаҕына уруһуй Чечня учуутала диэн эбэтэр преподавателя уонна исполнитель художник диэн дипломнаах бүтэрбитим. Онон мин Бу үлэлэри хайа баҕарар оҥорор дьоҥҥо норуокка көрдөрөр бырааптаахпын билэбин. Итирдик. Так, тоҕо мин бу эһи көрөгүтэ сүнньүнэн сэрии тиэмэтэ буолла. Тоҕо сэрии тиэмэтин таллын диэххит баҕар. Биһи аҕабыт 1942 сыллаахха иккис хомуурга ыҥырыллан барбыта уонна 1944 сыллаахха Куйбышев эбэтэр билиҥҥитэ Самара куоракка байыаннай госпиталга сытан өлбүтэ. Хомойуох иһин кини аҕабыт хаартыската суох. Аарама биир да хаартыска суох, кини мөссүөнүн биһи өйдөөбөппүт, оҕолоро билбэппит. Онон Киһи сааһырдаан аайы ону-маны токкуйдуур, тоҕо олоробунуй диэн бэйэтин сыаналанан, ыраҥаланан көрөр буолар эбит. Холобур, холобур мин дьэ сааһыран баран, алта уончабар тиийэн бараммын, оскуолаттан уурайан чугаһаабытын кэннэ, хайдах гынаммыт биһи аҕабытын, ийэбитин Бу ыарахан олоҕу олорон ааспыт дьоннор олохторун үйэтитиэххэ дии санааммын, бу сэрии тиэмэтин талбытым. Так, ол наадатыгар мен холобур бастаан үлэбин саҕалаабытым бу буойун суруйааччылар портреттарын оҥорууттан. Тоҕо, тоҕо эрэ мен ханна да көрбөтөҕүм, аккырыыкка да комплект баарын, төһө буойун суруйааччы баарын ким да билбэт курдук этэ. Оскуолаларга көрдөххө биир эрэ учебникка онно-манна хаһыаттарга баар этэ. Ону түмэр сыалтан бэйэм аатым псевдонимим суруналыыс буолбута көнө сиэн чохчо ол аата биир тыл эттэххэ чохчолоорубун итини итинник уруһуй уруһуй хаҕылаабытым. Оттугам те аҕай сыл иһигэр син мунньан-тараан ити туохпун буйа суруйааччылары мунньубутум. Оттон буоллаҕына 20 киһи буолла. Бу саха эриттэн сэриигэ кыттыбыт ыстаал бөрүөлээх буойун суруйааччылар. Кинилэр ол бөрүөлэрин ыстыыкка кубулуппуттара диэн итиннэ суруйаллар, этэллэр, кэпсииллэр. Ити биир. Уонна ол түмүгүнэн мин Комплект крыкка таһаттарбытым уонна бу Үөһээ Бүлүү редакциятын көмөтүнэн Улуу Кыйыга кынаттанан диэн брошюра таһааттарбытым. Так, ити биир. Онтон туран халгы бу кыра киһи диибин бу сайын оттуу сылдьаммын станокка трамбылаабытым баар суох туттар тарбахпыт. Онтон дьэ мин санаарҕаабытым барааһа Үөһээ айыылара миигин уруһуйдаама диэтилэр, тохтоо диэтилэр дии санаабытым. Ол гынан бараммын үтүөрбүтүн кэннэ аны бу Советскай Союз, Саха сириттэн Советскай Союз геройдарын портреттарын оҥоруохха диэн санаабын уурбутум. Бастаан биир-икки портрет оҥордум, хайдах эрэ таҕыста, сатанна. Оттон эр ыламмын дьэ үлэлээн киирэн бардым. Инньэ гынаммын 25 герой Саха сириттэн 24 Саха сириттэн Советскай Союз геройа уонна биир Россия геройун портреттарын оҥороммун комплект күрүккэ эмиэ таһааттарбытым уонна Ол портреттары оҥороммун хайдах эрэ мин бэйэбин эмиэ герой курдук санаммытым. Бэйэбин бэйэм кыанным диэн, кыайдым диэммин. Мин баа паникалаан быраҕан да кээһиэхпин сөп этэ. Ити кэнниттэн өссө сэрии кыттыылаахтара бу Үөһээ Бүлүү аатырбыт тустууктардаах дойдунан биллэр оҕолор. Дьэ, ол дьоннорум портреттэрэ итир бааллар оннорото. Дьэ, мин итиннэ биэс буойун тустуугу портретын буламмын оҥорбутум уонна биир дьоруойдуу быһыыны оҥорбут Воронов Прокопьевы билэҕит бары ол хамандыырын бэйэтинэн хаххалаабыта ол гынан кини геройга соҕуру түһэрбэтилэр так итирдик уонна ити холобур байыаннай темаҕа ити үлэлээбитим һэрии тиэмэтигэр оттон ити сылдьаммын биһиги Боотулууга эһиил билээт Васильев Никон Алексеевич норуот эмчитэ, сүүрбэһис үйэ сүдү киһитэ олорон ааспыта. Бу киһи портретын эмиэ үйэтитэр былааннааммын мин элбэх кини икки портрет, икки араас портрет оҥорбутум ол тураллар икки араас көстүүгэ. Оттукпут Бу улууска атын да сирдэргэ көрбүт дьоннорбор нэһилиэнньэҕэ элбэх портреты тарҕаттым, арчылана, араҥаччылана сырыттыннар диэммин. Ити биир. Өссө, өссө бу Дьокуускайга ГУ Победа Республики Саха Председателэ Уаров Прокопий Иванович диэн киһи баар, билэргит буолуо. Бу туох да сүрдээх эмиэ учуутал киһи. Ровно меха коллега меха аһаастаах. Ол киһи барахсан бу аҕыйах сыллаахха, былырыын биллэрэ сыллаахха да олохтон туораабытын катаарбыттара. Так ол киһи халалтатынан Миэхэ арай биирдэ сурук кэллэ, телефон. Туох диэтэ, дьэ, Алексей Алексеевич, маннык дьыала буолла. Саха сириттэн Саха сирин геройдарын портреттарын оҥоруохтарын оҥоруохха наада диэтэ, үлэ геройдарын. Ону ол төһө киһиний диэтэ, диэтим. Ону буоллаҕына, 91 киһи диэтэ. Ону мин олору кэлэр түһэристим. Ол гынан баран Кини тоҕо эрэ Дьокуускай иһэ тобус-толору хойус художниктарын художниктара бааллар, арааһына профессионал художниктар бааллар. Тоҕо миигин талан ылла диэбитим буола били аккырыыккаларбын иһин бэлэхтээбитим. Ону көрдөрөн олорон ол дьүүллүүр сүбэҕэ ылыннарбыт. Онон мен бу ол көмөтүнэн бу тоҕуон киһи үлэ геройдарын портреттарын оҥордум. Биир киһи хаартыската суох этэ. Итирдик. Онон чэ мин бу үлэлэрбин боруоста хартыына уруһуй курдук көрбөххө ыччаппытын, оҕолорбутун улахан да дьоннору патриотическай тыыҥҥа иитиэххэ диэн санааммын бу үлэлэрбин оҥоттообутум. Онон оскуолалар, учууталлар, музейдар даҕаны, биирдиилээн дьоннор даҕаны маны көрөннөр, билэн-көрөн өйдөрө-санаалара сайдар, билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥиир уонна ийэ дойдулара тапталлара күүһүрэр. Ити мин итиэм ити. Уонна ити мин дьиҥнээх барбыт син худуоһунньук буолбатах, этэргэ дылы. Олоҕун 35 сылын оҕону иитиигэ, ыччаты иитиигэ биир да харыс халбарыйбакка Боотулуу нэһилиэгэр үлэлээбитэ. Дьэ бу, бу акварельнай оҥоһуктары, этииттэри көрүҥ. Бу хантан үөскээн таҕыстылар диэн. Мен урут оҕолору үөрэххэ программа хаайан кээһэллэр этэ. Учууталы кыаһылаан кээһэллэр этэ. Кини творческай үлэлии кыаан биэрбэттэр этэ. Ол иһин мин билэр этим Сухомлинскай Владимир Сухомлинскай оҕолору айылҕаны кытта алтыһыннаран иитэрэ. Уонна Радомил методиката хабан ыламмыт оҕолорбутун аас күһүн аайы айылҕаҕа таһааран уруһуйдатар этим. Ону булан боруостанан онно таһааран олордуталаан мэһиэмэни уруһуйдаан диэбэппин, бэйэм уруһуйдаан, көрдөрөн, кинилэргэ премьер буоламмын уруһуйдатарым. Ол түмүгэр биһи оҕолорбут туох төһүнтээн уруһуйдуур, араас быыстапкаларга кыттан элбэх ситиһиилэммиттэрэ. Так, оттон тугу ситистиҥ диэххитий? Хаамай мин ситиһим чыпчаала миэхэ Филиппова Наталья Ивановна диэн оҕо үөрэнэн ааспыта. Хомойуох иһин Боотулууга кыра кылааска үөрэммитэ уонна биир сыл ИЗО дириҥэтэн үөрэтэр ИЗО кылааска үөрэммитэ. Онтон хороҕо кэһэн таҕаабыттар дьонноро. Ол оҕо профессията это тугу талаанын салҕаан, хайдан, художественнай училище киирэн самородок диэн ааты ылбыта. Хатты бу оҕо самородок талаана хатты дииллэр этэ преподавателлэр. Онтон Бу училищены бүтэрэн баран, Санкт-Петербургтааҕы Илиэппин аатын академияны үөрэнэн бүтэрбитэ. Дьэ, ити тухары хас үөрэммит сылын аайы арааһына быыстапкаларга кыттан ситиһим оҕону ситиһэбин диэн миэхэ кэпсээн турардаах. Оттон хомойуох иһин буолбут доруобуйатынан хаһан этэй Былырыын олохтон туораабыта. Били художественнай училищеҕа преподавателлыы сылдьар. Итиитик. Уонна оттон ити кэпсээбиттэрин курдук архитектурунай бүтэрдилэр. Хабаровскайдааҕы художественно-графическай факультеты үөрэнэн учуутал этэрдэн ыллылар. Элбэх авиатехническэй бүтэрбитэ. Уолаттар инженер, архитектор үөрэҕин бүтэрдилэр, үс кыыс бүтэрбитэ. Хомойуох иһин буоллаҕына, үөрэтэн-үөрэтэн оҕолоругар миэстэ булан биэрбэттэр, ол иһин атын профессияны талаллар. Бу ханна батар дьыаланый? Хапта. Бу архитектор буолан үөрэнэллэр уонна идэлэринэн миэстэни булбаттар. Хит, хит Уонна даҕаттан Намнааҕы художественнай училищены, Дьокуускайдааҕы художественнай училищены бүтэрбит оҕолор бааллар. Тэтимин 35 үлэлээбит сыралаах үлэм ити буолар. Онон те бүгүн кэлэн ыйытыктаабыккытыгар барҕа махталы этэбин, элбэх тыл этилиннэ, бэйэм да итинник кэтэспэтэҕим. Маттайня бу выставка ыксала суох, төһө ый кэриҥэ турар диэтилэр, онон Оҕолор ийэн кэлэн көрүөхтэрэ, эһэргиэхтэрэ диэн санаалаахпыт. Дьэ баһыа болар.